Penblwydd hapus i ti, penblwydd ha... Da chi wedi clywed digon ar y gan na? Da chi'n dal i chanu hi wrth i chi olchi'ch dwylo yn rheolaidd. Cyfarchiad pen-blwydd. O, dwi'n i'n sober am sgrifennu mewn cerdyn. Oedd hi'n ben-blwydd ar y mrawd wythnos diwetha, ac oedd, wel, mae Julie yn da iawn am greu cerdiau, ond mae'n ei gadael nhw i mi sgwennu yn nhw, ac o, dwi'n ei chael hi'n anodd. Methu'n glir a ffindio geiriau sydd yn golygu rhywbeth ac sydd ddim yn swnio'n gawslyd. Ta waeth, mae derbyn cyfarchion yn beth hyfryd yn dydy. Ac yn yr adnodau sydd gennau chi heddiw yma, mae yna gyfarchiad gan Dduw i ni. O Seffaneia a drydedd bennod, mae'r uh, darlleniad. Cân ferch Seion, gweidda'n uchel o Israel, llawenha a gorfeledda a'th holl galon ferch Jerusalem. Trodd yr arglwydd dy gosb oddi wrthyt a symud elynion. Y mae brenin Israel yr arglwydd yn dy ganol, ac nid ofni ddrwg mwyach. Yn y dydd hwnnw dywedir wrth Jerusalem, Nac ofna, Seion, ac na leisa dy ddwylo. Y mae'r Arglwydd dy Dduw yn dy ganol, yn rhyfelwr i'th waredu. Fe orfoledda'n llawen ynot, a'th adnewyddu yn ei gariad. Llawenycha ynot a chân. Fel ar ddydd gŵyl, symudaf aflwydd ymaith oddiwrthyt, rhag bod i ti gywilydd o'i blegid. A dyma'r cyfarchiad dwi eisiau chi dalu sylw iddo fo. Nac ofna, Seion, na leisa dy ddwylo, y mae'r arglwydd dy dduw yn dy ganol, yn rhyfelwr i'th waredu. A sylwch, fe orfoledda'n llawen ynot, a'th adnewyddu yn ei gariad, llawenycha ynot a chân. Dyle bod wedi rhoi hwnna yn y cerdyn i Owain y dylaf. A meddyliwch, mae Duw yn ein canu drosto ni, a mae o'n gorfoleddu'n llawen yno ni. Da ni'n destun cân iddo. Da ni'n destun gorfoledd iddo. Na chi beth rhyfeddod ynde? A mi rydan ni ar yr adeg yma, yn dydan yn siŵr, yn teimlo colli medru dod at ein gilydd i ganu mewn cynulleidfa, i ganu'n hoff emynau, i gael ein atgoffa o'r geiriau wrth gwrs, ond mae yna rhywbeth yn y canu yn does sydd yn codi calon ac yn ei wneud o gyda'n gilydd. Mae yna lawer wrth gwrs yn teimlo'r golled hefyd o medru methu mynd i'w côr a'r gymdeithas a'r canu. Mae'n ymarfer da i'r galon ac i'r sgyfaint. Mae'n lles hefyd i'r calon ac i'r enaid. Mae'n atgoffa fi am ryw gân arall, llef arall sydd yno ni. Yn Rhufeiniaid a'r wythfed bennod, mae Paul yn ysgrifennu at Gristnogion newydd yn Rhufain ac yn sôn wrthyn nhw am yr ysbryd glân sydd o'i mewn. Yr ysbryd glân yna sydd yn ein cyffroi, yr ysbryd glân sydd yn ein bywhau. A dyma mae o'n dweud, Oherwydd nid ysbryd caethiwed sydd unwaith eto'n peri ofn yr ydych wedi dderbyn, ond ysbryd mabwysiad, yr ydym trwyddo yn llefain, Abba Dad. Y mae'r ysbryd ei hun yn cyd-dystiolaethu â'n hysbryd ni ein bod yn blant i Dduw. Ac os plant, etifeddion hefyd, etifeddion Duw a chyd-etifeddion â Christ. Os yn wir, yr ydym yn cyfranogi o'i ddioddefaint ef, er mwyn cyfranogi o'i ogoniant hefyd. Wel, ydy'r Abba Dad, y gân, y cri, y llef hwnnw yno ni? Yn galw allan, yn ymateb i cân y tad drosto ni fel wrth iddo orfoleddu'n llawen, wrth iddo geisio'n hadnewyddu yn ei gariad, wrth iddo lawenychu yno ni a chân. A sylwch ar adnod yma, adnod 18. Fel ar ddydd gwyl, symudaf aflwydd ymaith oddi wrthyt, rhag bod i ti gywilydd o'i blegid. Na chi braf ynde? Mae Duw am symud yr aflwydd ymaith oddi wrthyn ni. Dim ond i ni ymateb i'r gân y mae o'n ni ganu drosto ni yn ein denu ni ato fo gyda'r Abba Dad o'n mewn. A mae'r wythfed bennod o'r Rhufeiniaid yn sôn yn glir am y perthynas yma, ein bod ni'n cael dod yn blant i Dduw yn gyd etifeddion yng Nghrist, wrth i ni dderbyn Crist yn waredwr i'n hunain. A da ni'n gweld hynny'n tydan, yn yr adnod yma, Seffaneia hefyd, ei fod o fel rhyfelwr yn barod i weiddi ac i ganu ac i'n gwaredu ni. Dewch i ni weddio. Arglwydd ein Duw, ydan ni'n diolch i ti dy fod ti'n canu drosto ni, dy fod ti'n llawenychu yno ni, fod ti'n gorfoleddu yno ni. Falle bod rhai o'n ni'n ddigalon, falle bod yna rhai o'n ni'n teimlo bod yr amser yn llusgo ac, ac yn unig. Ond cynorthwyo ni glywed cân y Tad droston ni heddiw yma, a ni'n denu ni at Iesu, a ni'n denu ni i'w fynwes, am i'r breichiau tragwyddol lapio'n dynn amdano ni, am agor ein calon i ni glywed ei gân. A boed i'r Ysbryd Glân gyffroi yr Abba Dad o'n mewn. Ac wrth i ni weld yr holl ofnau a'r blinderau a'r casineb sydd yn ein byd ni heddiw, ydyn ni yn gweddio drostynt Arglwydd y rhai sydd o dan ormes fel hyn. Ydyn ni'n gweddio hefyd Arglwydd dros y rhai sydd â ffasiwn casineb yn eu calon. Y bydd iddynt hwythau hefyd glywed y gân dwyfol, iddyn nhw wybod dy fod ti am orfoleddu drostyn nhw. Y mae'r Arglwydd dy Dduw yn dy ganol, yn rhyfelwr i'th waredu. Boed i ni fel cenedl, boed i ni fel pobl, droi atat ti am waredigaeth, a chlywed y gân unwaith yn rhagor, er mwyn dy enw.